Cuando yo estuve en Italia, ahora cuando viajé a la Fórmula 1, pe italiano kuérape, peteĩ mujer, kuña, peteĩ kuña omba'apo tesis en guaraní, de los guaraníes en Italia, peteĩ italiana. Ha che oñemongeta pe. Orekópio bolígrafo como la gente de burro rembo. El bolígrafo se autodestruyó, no pudo con tanto. Oxplotó, oxplotó. Okapu. Okapu, okapu. Mbo'ehára Buscando el paraíso. Mba'ére la ava ñe'ẽ ojeipuru oñembotuicha hag̃ua ava ñe'ẽkuéra tipo rembo, por ejemplo. Ya, no, por ahí. Ojeipuru mbotuicha hag̃ua, por ejemplo, ivai, ivai rembo. Péa ningo ne akãmente oĩ. Ese akã. Nde akã rembo. Nde akã